Мыстытау ӕрттивынц, ӕрттивынц. Ой-ой, сӕ аудӕн Уамысайнӕгтӕ, кувинӕгтӕ уын сауаргъуан йӕхимӕ рӕсугъдӕй айсӕд. Йӕхи ноджыдӕр рӕсугъддӕр куыд ӕрцӕуа, сау сӕр фӕракӕнӕд. Дзуары зисегахы, ма взуар хорзӕх алчидӕр йӕ хӕдзармӕ куыд ахӕсса дунейы фарн йӕ узӕлӕд. Кӕд искӕмӕ рынчын ис, дӕр искуыд суа, кӕд бӕлццонмӕ исчи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, хорз хабӕрттӕ дзы куыд фехъуса, Хуыцауы сӕр фӕракӕнӕд. Хӕдзар чи скуывта, уый куывд ӕрцӕуӕд, Авдзуары хорзӕх уӕд. Ама хъӕбул. Ама. Рауадзын ӕй кодта, беро хӕдӕг бана. Куывдтон адӕдзо абоны хорзӕх уӕд! Абон Хуыцау кадджын бон у мӕ йӕ номарӕн бирӕ боны ххуысгӕнӕг куыд а Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд! О бӕрзондыл кӕсӕг мӕ ныллӕг аргъ Хуыцау дзуар! Абон дӕлфамбысы куывддон адӕм ӕрбатымбыл дон дзуары хорзӕх бусынмӕ дзӕбӕхӕй куыд ахӕссой, ахӕм арфӕ ракӕ! Уӕдӕ Ирыстоны бирӕ кувӕн бынӕттӕ и. Фӕлӕ бӕрзонд дӕлбарлӕг Регахам дзуары, мӕнӕ нӕ дон, нӕ дон ног ӕвӕрд дурӕй, цы дзуӕрттӕ сбуц кодтам ӕмӕ срӕсугъд кодтам йӕ абонӕй сӕрмагонӕй кувӕнмӕ дын табу уӕд! Уӕдӕ цытджын раттӕг Уастырджи фыдӕлтӕй баззади, Сайнӕджызгӕгӕ нӕлфыстӕ фысынц ме взаг фӕстӕмӕ, сауаргъуӕ раздӕхти, мӕ фыдӕлты фӕрхӕцӕг куыдӕм ахӕм арфӕ дӕр ракӕ. Фӕлӕ мӕнӕ бынӕттӕй цыртӕ кӕрдзын ӕрбацыди, йӕ дон сыгъзӕрин тӕбӕгътӕ кувӕг куыд уой, Ӕлбегаты хӕдзарӕй дӕр ма алкӕй мыггагӕй дӕр ахӕм арфӕ ракӕ. Фӕлӕ сӕрмагонӕй саг скӕнын кодтай, Барис, йе фсымӕримӕ Хъазыбегимӕ йӕ саг ын усмӕ куыд фӕлӕууа, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Фӕлӕ хъӕузӕдты хорзӕх уӕд, Регахам дзуары хорзӕх уӕд, бӕрзондӕй кӕсӕг Регахам дзуары. Абон кадджын бонтӕ цӕуынц, Мӕ рӕстӕджы мӕ дуджы хорзӕх куыд ай, ахӕм арфӕ ракӕ. О бӕрзондӕй кӕсӕг Реком, хъӕумӕ раздӕхтай де ргом, дӕ дуры вӕрд кӕм уыди, бӕрӕг дӕр нал уыди, фӕлӕ бӕрзондӕй кӕсӕг дӕр Реком удты бар дӕм ималкӕ удты дӕр нӕ никуыдой ахӕм арфӕ ракӕ. Уӕдӕ сыгъзӕрин аларди хорзӕх уӕд, фыдӕлтӕ дӕр ӕм бирӕ фӕкуывтой, Мӕн мын ацы рыннӕуӕгтӕ куыд ахиза нӕ гыццыл Ирмӕ ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр ахӕм арфӕ дӕр ракӕ. Уӕдӕ хъавзӕд Уацилла, дӕлфамбыл-иу цы хор баснадтам, цы фос-иу скъӕттӕй раластам, уыдон-иу ӕнуамыл нывӕндтӕ уыдысты мӕ искӕй фӕллоймӕ куыд никуы бабӕллӕм, ахӕм арфӕ дӕр ракӕ. Уӕдӕ мусы Уастырджи, ӕртӕккӕйы рӕстӕг хор комбайнты кӕрдынц, Фӕлӕ сӕ хсырфытӕй карстой мӕ сӕ гага-гага рохтой мӕ сӕ фӕззӕджы бонты ӕртыгай кӕрдзынтӕ кодтой мӕ фыдӕлты фарнмӕ фӕстӕмӕ куыд раздӕхӕм. Галтӕ мӕ гутӕттӕй, бӕхтӕ мӕ уӕрдӕттӕй, сабджытӕ мӕ къӕпитӕй ахӕм арфӕ дӕр ракӕ. Сыгъзӕрин Мады Майрӕм, тынг фӕтыхсын кодтай бынӕтты, Казбеджы цардӕмбал, бинонты мады нӕуарджытыл лӕууыдыстӕм Мады Майрӕм. Дӕ бынмӕ дын цы нывӕндтӕ ӕрбаласӕм, уыдон-иу дӕ рӕгъаумӕ бусынмӕ дзӕбӕхӕй куыд бауадзай, ахӕм арфӕ ракӕ. Уӕдӕ ноджыдӕр мӕ ноджыдӕр Хуыцауы аргъуан! Абон дӕлфамбыл бирӕ куывддон адӕм ӕрбатымбыл и. Бирӕ дзы хъӕлдзӕг ӕмӕ бирӕ та дзы ӕнкъардӕй ӕрбацыди. Мӕ дзы кӕд истӕмӕн рынчын и, уӕд нӕ низӕд. Кӕд искӕмӕн дзы уавӕры йӕ бӕлццон дзӕбӕхӕй куыд сӕмбӕла, ахӕм арфӕ дӕр ракӕ. Фӕлӕ дӕ номыл абон сӕрмагонд ӕртынывонд акодтам Хуыцауы аргъуан. Мӕ сӕ дӕ рӕгъаумӕ бусы мӕ дзӕбӕхӕй куыд ӕрбауадзай, ахӕм арфӕ дӕр нын ракӕ. Комы зӕдтӕ сау Уастырджи, сау калгабыр цъыф Уастырджи. Коммӕ хорз хабӕрттӕ хъусӕг куыдӕм сау Уастырджи, ахӕм арфӕ ракӕ. Уастырджи хорзӕх уӕд, йӕ бынты цӕугӕ бирӕ комбӕстӕтӕм фӕкуывтой, мӕ дӕм кувӕг куыд уой, ахӕм арфӕ дӕр ракӕ. Уӕдӕ Нар Уастырджи хорзӕх уӕд, нӕ Нары фарнмӕ фӕстӕмӕ чи раздаха, кӕд комбӕстӕ зарӕг ныууагъта ӕмӕ цӕ нӕ цӕуа куыннӕ ныууадзӕм, ахӕм арфӕ дӕр ракӕ. Али Уастырджи хорзӕх уӕд, Саубарӕджы Уастырджи, Ныхас Уастырджи, Ныхасы сӕр бахъавгӕ нӕхи сӕр искӕмӕ сӕрызондӕй агурӕг куыннӕ сӕм ахӕм арфӕ дӕр ракӕ. Горӕты бӕрзондыл бадӕг Уастырджи, кӕмдӕр нын цы бынӕттӕй цы фсымӕртӕ нын и, цы ног хицау нын ныллӕууыди, ӕвдӕр рӕстӕгмӕ дуджы хорзӕх куыд скӕнай, ахӕм арфӕ ракӕ. Сыгъзӕрин тӕтӕртупп, дӕ бынты бирӕ бӕлццӕттӕ цӕуы, Дӕлӕмӕ кӕрдӕсӕн фӕлӕ фӕстӕмӕ хъазгӕ худгӕ ӕмбӕлӕг куыд уой, ахӕм арфӕ дӕр нын балӕвар кӕ. Фӕздӕджы мады Майрӕм арӕны дӕ нӕ гыццыл Ирӕн, лӕппу дӕттӕг дӕ, йӕ Хъазыбег, ацы дзуӕртты сӕ къӕхтыл слӕууын кодтай, мӕнӕ фидӕн ацафон дӕ лӕппуимӕ ардӕм цы ӕрбацӕуай, ахӕм арфӕ дӕр нын ракӕ. Чидӕриддӕр нын ӕгъдау скодта, кусартӕй дӕр, къухылӕггадӕй дӕр, мысайнагӕй дӕр, нывондӕн дӕр, кӕдоны цӕрӕнбон дӕр Хуыцау бирӕ скӕнӕд. Фӕлӕ ӕппӕт цӕрӕнбон Хуыцау бирӕ скӕнӕд, куывдтӕ ӕмӕ кувӕггаджы хорзӕх уӕд. Уӕдӕ куывдтӕ Хуыцаумӕ дзӕбӕхӕй фехъусӕд. Абон Хуыцауӕн йӕ кадджын бон у, ӕмӕ мӕнӕ йӕ фӕдон адӕм, куывддон адӕм йӕ хорзӕхӕй хайджын куыд уой, ахӕм амонд. Ӕлбегаты Барис цы цӕтсӕппа лӕвар кодта, йӕ уый та ӕнустӕм куыд фӕлӕууай ам, ме дзуар сыгъдӕгмӕ барстӕ йӕхимӕ куыд айса. Ӕркувинӕгтӕ, мысайнӕгтӕ сыгъдӕгмӕ барстӕ йӕхимӕ айсӕд. Кувӕджы куывдтӕ ӕрцӕуӕд. Дӕм нал уыди агуывзӕтӕ. Бавӕрут кӕрӕдзимӕ уымӕ. Джиоты Хъазбег дӕн. Абон Туалгомы, Фаллаг комы, Регахы Хуыцауы дзуары бон. Хуыцауы аргъуан, раджы дзы кӕддӕр аргъуан скодтой зӕронд дзуары, рагон дзуары, фыдӕлты дзуары бынаты. Мӕ абон аргъуан дӕр хӕлд ӕрцыди рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, рӕстӕг рацыд ӕмӕ фехӕлди. Ӕмӕ раджы рӕстӕджы Алайнаг къняз Инал царди далӕ Хъӕрӕсейыздыгӕй. Мӕ йын уыди ӕртӕ фырты: Аслан, Беслан ӕмӕ Хетӕг. Мӕ Хетӕг чырыстон дин райста, ӕмӕ йӕм адон фӕхӕрам сты, мӕ ралыгъди уырдыгӕй, марынвӕндӕй скодтой, ӕмӕ ӕрбахӕццӕ и мӕнӕ Нары дзыхъмӕ. Ӕмӕ Нары йын рацыдис цот, мӕ иу уыди йӕ цотӕй Джиуа. Мӕ Джиуа куы абӕзджын и, уӕд Регахмӕ слыгъдысты. Ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕй ам Регахы уӕзӕгыл авд зӕды хайӕн авд дзуары скодтой. Ӕмӕ абон у Хуыцаубон. Дунескӕнӕг иунӕг кадджын Хуыцауы бон. Мӕ мӕнӕ Регахавд дзуарӕй иу Хуыцауы аргъуан, мӕ уый бон у мӕ ӕппӕт Иры дзыллӕй дӕр уӕ хорзӕх уӕд. Йӕ ацы комы цардис ӕнгомӕй, афтӕ сӕ хуыдтой ӕмдзырд, ӕмзонд, ӕмдых, фаллаг ком, зӕгъгӕ, Джиуатӕ, Мамиатӕ, Иналдытӕ ӕмӕ Баллатӕ. Абон дӕр ӕмгомӕй цӕрынц, абон дӕр сӕ дзуӕрттӕм цӕуынц, ӕмӕ рӕстӕг ницӕуыл ауӕрды, ӕмӕ дзуӕрттӕ дӕр кӕм кӕлгӕ ныккодтой, Кӕм дуртӕ нызгъӕлдысты, къӕйдурӕмад уыдысты мӕ сӕм базилын фӕхъӕуы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ мӕ мӕнӕ фарон мыггаджы фӕсивӕд, кӕстӕртӕ ӕрбамбырд сты ӕмӕ сӕм базылдысты, барӕсугъд кодтой ӕмӕ се ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уыд. Афтӕмӕй дзуӕртты хорзӕх уӕд Регахавд дзуары, дӕлӕ бынӕй комы ртӕ дзуары ӕмӕ комы зӕдтӕ сты фара дӕс дзуары мосӕ хорзӕх уӕд се ппӕты дӕр. Ӕз дӕн Джиоты Никъала Дауиты фырт. Райгуырдтӕн мӕнӕ Регахы уӕзӕгыл. Йам схъомыл дӕн, схъомыл стӕм. Йам адӕмы ныхмӕ рацыдыстӕм. Мӕ Нары скъоламӕ ардыгӕй зымӕгон дӕр цыдыстӕм. О. Ысхӕсты сывӕллӕттӕй дӕн, ысхӕст нӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ мӕ фыд хӕст ма цыдис, хохы дзары бон дам ӕй хӕст ма кодтой. Ӕмӕ нал сыздӕхтис ӕмӕ ахӕмтӕ дзы бирӕ рацыд, бирӕ рауадис. Ерӕй Регахы уӕзӕгыл, ацы уӕзӕгыл нӕ фыдӕлтӕ бирӕ фӕкуывтой, бирӕ фыдӕбон фӕкодтой, бирӕ цард арвыстой. Ермӕнӕ баззадысты абон сӕ, сӕ байзӕддаг, сӕ байзӕддаджы байзӕддаг. Ӕмӕ ацы дзуӕрттӕ иу гыццыл фӕцудыдтой, уый тыххӕй ма сыл бирӕ рӕстӕг рацыдис. Арӕзты мӕ сӕ ном агургонд куы рцыди, уӕд. Ӕмӕ мӕнӕ Джиоты фӕсивӕд сӕ бакӕс-ма сӕм, цӕхӕр калынц, афтӕ сӕ скодтой ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, сӕ хъару фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕна, ӕххӕстӕй-ӕххӕстдӕр куыд кӕна, ахӕм амонд Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Ермӕ-иу афтӕ дӕр дзырдтой, ацы дзуар зӕххы бын уыди, нӕ дам зындис, уӕлӕмӕ Стуртӕ дардтой мӕ, дам, стуртӕ ацы рагъыл ривӕд кодтой. Мӕ сын иу сылгоймаг дӕсныдзинад кӕмӕ хӕццӕ кодта, дӕлӕуар цъе уыдис, уый, дам, сын афтӕ зӕгъы: Е, джиуӕтӕ, уӕ кувӕндон зӕххы бын ис. Лӕппу, дам-иу райгуырди усгур, симӕ та, дам-иу амарди. Машинӕ дӕуи афтӕ зӕгъы. Уыцы дзуар куы нӕ скъахат, уӕд мӕ змӕлӕг рӕстмӕ нӕ рацӕудзӕни, зӕгъгӕ. Ӕмӕ скъахтой, разындис ӕртӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр. Куыд амад уыди, куыд арӕзт уыдис. Йа уый, о. Ерсы абон ӕртӕ иу хатт ма зӕгъын, срӕсугъд сӕ кодтой, самадтой сӕ, о, афтӕ. Йӕ рабони дзуармӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ амондджындӕр чи скува, уый куывдтӕ-иу ӕрцӕуӕд. Нӕ гыццыл Ирыстон ӕмӕ Хуыцауы бон у мӕ Хуыцауы боны бирӕ хистӕртӕ кувынц абон ӕмӕ дзы хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр цы зӕронд лӕг скува, йӕ цы куывддон адӕм дӕр йӕ уыцы куывды ӕмгар куыд бакӕной, ахӕм амонд Хуыцау зӕгъӕд. Бузныг ӕмӕ уӕ амондджынӕй иунӕг каст Хуыцау фӕцӕрын кӕнӕд, фидӕн ацафон та ноджы рӕсугъддӕрӕй куыд ӕрбацӕуат амондджынӕй, ахӕм амонд бауат. Ӕз райгуырдтӕн ам, фӕцардтӕн ам 24-мӕ. Фӕкуыстон дзы, фесӕфтон дзы, фӕсрӕгъты, хъӕдты. Хуымтӕ фӕкарстам, куыстам колхозӕн. Колхозӕн куыстам, хорз уыгӕрдӕнтӕ-иу колхоз ныккарстой, зынофӕттӕ та махӕн радтой. Мӕ-иу хӕсгӕ хосимӕ фӕсрӕгъты ме фсымӕр Сергиимӕ алы ран дӕр куыстам, удхар кодтам. Фыдӕбон кодтон, домбайыдтӕн. Ӕз-иу цы къорды сыфтон, уырдӕм-иу ӕппӕрстой иннӕтӕ дӕр сӕхи. Сайдӕй нӕ зыдтӕн, хорз куы базузырдӕм дӕхи ппары. Мӕ фӕхызтон бирӕ ам, стӕй хъӕдгӕрон ма зыдтӕн. Мӕн та фирмӕ деттӕ, фӕлӕ ам, ам хъӕддӕр нӕ уыди, фӕзы зырхъӕд сси. Мӕ цы хорз фӕкуыстон, ахъаруджын дзы уыдтӕн, фӕлӕ абон нал вӕззын ермӕнӕ. Цы ма кӕнон? Мӕгуырдзинад. Куыд ницуал арӕхсын, цы зӕгъы? Иса хорз дзурыс, хорз мӕнӕ дзуӕрттӕ уынынмӕ зӕгъ О! Уый у! Нал нӕ дзуӕртты кой нын кодтой. Казбек сӕ сарӕзта диссаг. Казбек сӕ загътон, мӕлгӕ куы кӕнон ӕддӕ сӕ фен. Аслан дӕр загъта, ласыт нӕ. Загътон, уым Аслан мӕ бон нӕу. Йӕ тӕккӕ дуармӕ нӕ баласыд. Аппӕрста Ӕз дӕн Джиоты Аслӕнбег Сергейы фырт. Райгуырдтӕн Регахы. 63 азы. Мӕ ам ацардыстӕм, мӕныл цыди авд азы, мӕ уӕд алыгъдыстӕм Хъӕдгӕронмӕ. Мӕ Ермӕты Хъӕдгӕроны цӕрӕм, ме фсымӕртӕ горӕты, Алагиры, алырдыгӕйты ӕрбынӕттӕ кодтой мӕ уым цӕрӕм. Ӕмӕ нӕ фыдыл цыди 94 года. Ӕмӕ куы рынчын-иу зеуӕд-иу не фсымӕрӕн фӕдзӕхста Хъазбегӕн: Хъусыс, лӕппу, искуы дӕ бон куы ӕмӕ дӕ къух куы амона, уӕд-иу дзуӕрттӕм базил, зӕгъгӕ. Мах дӕр, дам-иу сӕ базылдыстӕм-иу, уалдзӕджы-иу сӕ хуымы куысттӕ райдайой, зӕгъгӕ, еумӕй размӕ-иу ӕрзылдысты дзуӕрттыл мӕ дзы кӕм дур хауд уыди, кӕм кӕрдинаг уыдысты мӕ-иу сӕ ныссыгъдӕг кодтой. Емӕ стод нӕ фыд куы нал уыди, уӕд не фсымӕр афтӕ зӕгъы, уӕдӕ нӕ фыды фӕдзӕхст куыд ферох кӕнӕм, фӕдзӕхстан не афтӕ. Ме сӕххӕст кӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ бавнӕлдтам, уӕндгӕ дӕр нӕ кодтам, дзуармӕ бавналынджын у, дзуар райхалын уый, ома сӕ халгӕ нӕ фӕкодтам, фӕлӕ сӕ цӕмӕй райхалай ме ногӕй амайын райдайай, уымӕ дӕр стыр ныфс хъӕуы. Мӕ сӕм растсӕн хъӕуы нӕ ныфс нӕ хастам. Фӕлӕ уӕддӕр загътам, дзуӕрттӕ дӕр адӕм сарӕзтой мӕ кӕд исты фыдӕх кӕной, уӕд-иу махыл ӕрцӕуӕд, зӕгъгӕ. Емӕ нӕхӕдӕг бавнӕлдтам, сыгъдӕг кӕн сӕ райдтам, мӕнӕ ай у хохы дзуар. Ӕмӕ йӕ зӕронд амад, куы йӕ йед кодтам, ницуал дзуалӕ уӕле цы дуртӕ и, йӕ уыдонӕй ма дзы цалдӕр дуры уыди, ӕндӕр дзы дур дӕр нал зынди. Ме куы ракъахтам, уӕд уӕрагмӕты разынди йӕ зӕронд амад. Лыстӕг дурӕй амад уыди афтӕ. Емӕ скуывтам, хатыр дзы ракуырдтам. Дур фӕластам, ардӕм фыццаг цӕттӕ сӕ кодтам, ам дуртӕ ӕрывӕрдтам. Мӕ уӕд кусын райдыдтам. Ӕхсад дурӕй. Комӕй иунӕг дур дӕр афтӕ хистӕртӕ нын загътой, иунӕг дур дӕр уӕлӕмӕ нӕ ӕхсадӕй ма ласут. Мӕ-иу комы дуртӕ ӕрӕмбырд кодтам. Ӕмӕ-иу сӕ сластам, ныхсадтам-иу сӕ. Уӕд ам йӕ ды кусгӕйӕ дӕр сӕ цур уыди боцкъайы дон ӕмӕ-иу сӕ зӕрдӕмӕ кӕм ӕхсайдта, уыцы дур дӕр-иу ӕхсадтой ӕмӕ-иу ӕй сыгъдӕгӕй сӕвӕрдтой. Емӕ сӕ афтӕ барӕвдз кодтам, бацалцӕг сӕ кодтам, йӕ усамад ма разынди, афтӕ уӕрагмӕты ма уыд, мӕ дзы уӕртӕ фӕстӕрдыгӕй и къуск, мысайнӕгтӕ уӕлӕуӕхсттӕ-иу кӕм уыдысты, ахӕм къуск. Мӕ уыцы къускмӕ дӕр нал бахъыгдардтам ӕй, фӕлӕ йӕ дарддӕр йӕ алыварс самадтам, йӕ рехи амады йӕ хуылфы мидӕгӕй. Мӕ йӕ афтӕ барӕвдз кодтам, мӕнӕ рӕджы уыди ӕртыццӕджы йӕ кувӕн бон, уӕлӕ дзы сара дӕр скодтам, кӕттагыл айтауӕм мӕнӕ куывдиом скӕнӕм, раздӕр-иу бадтысты зӕххыл. Мӕ хистӕр йӕ нӕ фыдӕлты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕрмагонд куывд куы кӕна, уӕд хъуамӕ стгӕ скӕна. Мӕ зӕронд лӕгӕн зӕххӕй зын сыстӕн у, кӕстӕртӕ-иу фестадысты, фӕлӕ мӕ уымӕ дӕр кастыстӕм мӕ загътам, цӕй ма йӕм скӕнӕм афтӕ, мӕ-иу кӕттаг айтаудзыстӕм, бандӕттӕ, стӕлттӕ мӕ адӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ бадой. Мӕ дзы хорз куывд ацы аз ноджы фылдӕр ӕрбацыдысты, мӕ цӕуынц йӕ фӕдон адӕм. Алырдыгӕйты дӕр цӕуынц, ардыгӕй чи алыгъди ӕмӕ Иосы цӕрӕг адӕм кӕмыты цӕрынц, йом се дхӕрдтӕ дӕр, се мбӕлттӕ дӕр ӕрбацӕуынц, уӕдӕ мах дӕр нӕхи бафӕдзӕхсӕм, Рега хафтдзуал, зӕгъгӕ. Емеу хорздзинад сарӕзтам мӕ йӕ уынӕм мӕнӕ. Ӕмӕ дарддӕр дӕр нӕ кӕстӕртӕ куыннӕ рох кӕной мӕ куыд цӕуой дзуӕрттӕм, ахӕм арфӕ сын Хох Уастырджи ракӕнӕд. Хох Уастырджи. Ортӕ Тербатӕй уӕле уыцы хохӕй йӕ уырдыгӕй хаст у. Мӕ Тербатмӕ дӕр ӕй уырдыгӕй ӕрхастой, ардӕм дӕр Тербатӕй хаст у. Ӕмӕ уӕртӕ йӕ уыцы рӕхыс чи у, йӕ уый та у махӕн нӕ къонайы рӕхыс, нӕ фыдӕлты. Мӕ нӕ фыдыфыд Федыр, дам, федта дзуар куыд тахти, дзуар куыд тахти, судзгӕ йой федта, ӕмӕ йӕ уӕд рӕхыс схаста ӕмӕ йӕ ам дзуары сывӕрдта. Мӕ йӕ уӕд ӕрмӕ ам и, уӕртӕ ауыгъд у йӕ фарсыл. Мӕнӕ дзы мысайнаг дон дӕр скодтам алы дзуар дӕр. Раздӕр-иу мысайнӕгтӕ дӕр ныххуылыдз сты, базгӕ сты. Ныр йӕ уым сыгъдӕгӕй фӕлӕууынц ӕмӕ та сӕ фысымтӕ райсынц. Мӕ афтӕ бацархайдтам, мӕнӕ нӕ фарсмӕ чи рбалӕууыди ма канд афтӕ нӕ зӕгъын, цыппар фсымӕрӕй сӕ сарӕзтам. Фӕлӕ нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыди лӕппутӕ мыггагӕй. Уартӕ нӕм Куырттаты комӕй лӕппутӕ рацыдысты, уыдон та амайгӕ кодтой. Махӕй къухӕй бӕрц сӕрӕн ничи у, фӕлӕ уыдон зонынц, куыд амайгӕ у дзуар дӕр, цы пъланыл амайгӕ у, ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, уыдонӕн дӕр сӕ къухтӕ фӕрнӕй фӕдарӕд. Уӕд ам нӕхи фсымӕртӕй дӕр чи-иу нын кусӕрттаг ӕрбарвыста, уӕдӕ мӕнӕ мӕ номӕй къӕбӕр бахӕрут, зӕгъгӕ, уӕлӕ ам иу фыййау нӕ хӕрӕфырт Тамаз, зӕгъгӕ, мӕ уый дӕр нын иу нӕл фӕсырырвыста. Мӕнӕ мӕ мадырвадӕлтӕ уӕ бӕрӕгбӕттӕм, уӕ кувӕндӕттӕм зилут, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ номӕй дӕр къӕбӕр бахӕрут, зӕгъгӕ, ӕмӕ уымӕн дӕр йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, йӕ фос, йӕ фӕллой бирӕ кӕнӕд, хорздзинӕдтӕ нын куыд хъӕуой, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Мӕ Хуыцау Уастырджи уазӕгом не ппӕт дӕр. Царды хуыздӕр цы не ппӕт дӕр дзы хайджын уӕм. Вот, так можно. Мӕнӕ ацы кувӕндон та у Рекомы кувӕндон. Нӕ фыдӕлты сконд дзуар у уый дӕр. Нӕ фыдӕлтӕм куывтой, уӕлӕ-иу хохы дзуармӕ куы цыдысты, уӕд-иу сӕмӕгуывды ардӕм ссыдысты, ам дӕр-иу скуывтой. Ӕз дӕн йӕ, йӕ фӕдон, Рекомы фӕдон, Гогаты хӕрӕфырт. Мӕ-иу ӕм нӕ бинонтӕ ноджы зӕрдиагдӕрӕй суанг сывӕллӕтты иууылдӕр-иу нӕ нӕ мад рарвыста, мӕ-иу ссыдыстӕм йӕ бынмӕ куывды. Мӕ Реком дӕр афтӕ бацарӕзтам ӕй, базылдыстӕм ӕм. Мӕнӕ ам нӕ фыд кӕддӕр едырсӕй ласта сугтӕ. Мӕ сугты пацъа чи у, ӕвӕццӕгӕн, дур бакъуырдта. Мӕ йын-иу мӕнӕ ацы дуры хуызӕн джыгъа дур йедмӕ атылди. Дӕлӕ коммӕ мӕнӕ цъыфтӕ йӕ хонӕм мӕнӕ ам хӕдзӕртты сӕрмӕ. Мӕ йын уырдӕм атылди иу дуры мӕ нал ссардта мӕгуыр, фӕархайдта ма йыл мӕ та-иу афтӕ, ӕрӕппын уыцы дур мӕ зӕрдӕмӕ фӕхӕссын, дзуарӕй ратылди. Ме куыдӕй ссарон, ӕрцагурут ма йӕ, зӕгъгӕ. Мӕ йӕ фӕагуырдтам мах дӕр, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уӕззау дурмӕ зӕххӕн нынныхсти, ме нал ссардтам. Мӕ уӕд уӕлӕ рагъӕй ластам, уӕлӕ стыр дур чи, уӕлӕ йӕ сӕлвӕрд чи, джыгъа дур, йӕ уый рагъӕй ластам. Мӕ афтӕ загътам, уый зӕгъын, уӕд нӕ фыдӕн мӕгуыр чи атылди уыцы дур, уӕд зӕгъгӕ. Мӕ йӕ сӕл сывӕрдтам, ӕмӕ йӕ уыцы дур дӕр йӕхимӕ сыгъдӕгӕй айсӕд, сыгъдӕг дур у. Хӕлар ын уӕд ам мӕнӕ цы сыгъдӕг дуртӕ, ӕхсад дуртӕ сывӕрдтам, уыдон ын хӕлар уыд дзуарӕн. Чи сӕ сарӕзта, уыдон та сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Афтӕмӕй Реком зӕд у, ххуысгӕнӕг уӕд уе ппӕтӕн дӕр. Канд Регахы цӕрӕг адӕмӕн нӕ, фӕлӕ нӕ гыццыл Ир кӕмдӕриддӕр стьом дзуӕртты хорзӕх цы уӕд. Регахы авддзуар хорзӕх, нӕ фыдӕлтӕ дӕр-иу афтӕ куывтой. Канд Регахы цӕрӕг нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ир адӕмӕн дӕр ӕххуысгӕнӕг куыд уой, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Кувӕджы куывдтӕ уыл ӕрцӕуӕд. Мӕнӕ йӕ ацы дзуар та у Уациллайы дзуар. Хъӕузӕд дӕр-иу ӕй хуыдтам хъӕудзуар, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ хъӕуа хӕдзӕртты ӕхсӕн уыди исер дӕр. Ӕмӕ-иу ам ныллӕг амад уыди ай дӕр мӕ мӕнӕ ам ӕрцӕуӕн уыди, фос дӕр ауылты цыдысты мӕнӕ ам дӕлӕмӕ. Мӕ-иу суг ласгӕ дӕр, хос ласгӕ дӕр, уӕддӕр-иу дзы дур рахауди мӕ та-иу сӕ. Бадзӕбӕх кодтой, самадтой-иу сӕ нӕ фыдӕлтӕ дӕр. Фӕлӕ мын не рдзуӕрттӕ куы арӕзтам, уӕд ӕй барӕсугъд кодтам. Сарӕзтам ӕй ардӕм, машинӕ дӕр хӕстӕг нӕ цыди. Мӕ уартӕ дардӕй хастам дур дӕр, цемент дӕр, дон мӕн ам шлангӕй хӕстӕг у, фӕлӕ йӕм алцыдӕр къухӕй истам мӕ сӕ хастам. Йа ма уӕртӕ ис пец, ирон пец, уый дӕр нӕ фыдарӕзт у. Иунӕг сваркӕй точкӕ дӕр дзы нӕй, афтӕ заклепкӕй арӕзт, зуби лелыг. Мӕ уый мӕнӕ нӕ фыдыфсымӕры пец уыди, Илайы пец. Мӕ йӕм сывӕрдтам уый дӕр уадз ӕмӕ уый дӕр сӕ номыл ӕм лӕууа. Афтӕтӕ, хортӕ. Мӕнӕ ацы рӕхыс чи у, уый дӕр ам рагӕй дзуары рӕхыс у. Ӕмӕ ахӕм ӕмбисонд, ӕмбисонд нӕ уыди, фӕлӕ сӕг уыди, зӕй нӕ хъуыды кӕнын, сывӕллон уыдтӕн. Мӕнӕ фыдыфсымӕр мын ам Заурик быдыры ахуыры уыди, дӕлӕ Стъараполь дӕр ахуыр кодта иу-фондз азы лесной техникумы. Мӕ уырдыгӕй куы ссыди, уӕд ам лӕппутимӕ хъазыдысты. Мӕнӕ лӕппу, зӕгъгӕ, лӕппу уыди, уже 20-аздзыд уый. Ӕмӕ ам хъазыдысты мӕ фӕрӕдыди, рӕхысмӕ бавнӕлдта мӕ фӕрӕдыди цыдӕр ныхасӕй ӕмӕ ӕрбарынчын и. Ӕрбарынчын, йемӕ загътой, ацы лӕппу скодта, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕд хӕлттӕ, дам, сыппарӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ хӕлттӕ сыппӕрстой, бӕрз къӕбӕлӕй хӕлттӕ акодтой, мӕ дзы мӕнг хӕлттӕ дӕр стод регахавддзуары йед скодтой нысан. Ӕмӕ та-иу сӕ цагътой мӕ ӕртӕ хатты систа халисӕг Уациллайы хай. Йемӕ, дам, мыййаг Уацилламӕ истӕмӕ ӕвнӕлдтат, зӕгъгӕ, фӕрсынц хистӕртӕ ӕмӕ, дам, Заурик рӕхыс райста йӕ къухмӕ мӕ дзер цы фӕрӕдыди мӕ хамӕ, йӕ афтӕ мӕгуыр йӕ сӕр дӕр куыддӕр иуварс сзылди. Мӕ йын уӕд ӕртӕ кӕрдзын акодтой, мӕ йын куыддӕр акуывтой, афтӕ лӕппу йӕхимӕ ӕрцыди. Ахӕм ӕмбисонд дӕр ма уыди ам Уациллайы бын. Ӕргом зӕдтӕ сты, ӕргом зӕдтӕ. Мӕнӕ сӕ быны фӕрӕдийай, сӕ быны чъизи ми бакӕнай, уый дзуар никуы хатыр кӕны. Мӕ уыцы курдиатмӕ минӕ кӕстӕртӕн дӕр уый фӕдзӕхсын, дзуармӕ сыгъдӕгӕй цӕут. Мӕнӕ бирӕтӕ ӕрбацӕуы хилдарӕджы хуызы мӕ уый дӕр раст нӕу. Боцъо нӕ фыдӕлтӕ цӕмӕ дардтой, не ппӕт дӕр зонӕм. Мӕнӕ уымӕй Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ дзуары бынмӕ куы цӕуай, хъуамӕ лӕг сыгъдӕгӕй ӕрбацӕуа, дӕ дзаума дӕр, дӕ цӕсгом дӕр. Йе ме уыдӕттӕм кӕсын хъӕуы мӕ уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд дзуар мӕ чи бӕллы мӕ афтӕ чи зӕгъы, мӕхи мӕ куыстӕй дӕр ракурон, рынчын куы уай, уӕддӕр дӕ сынтӕгӕй дӕр сыст, уӕддӕр дӕ дзуармӕ ӕрбацу мӕ дӕ дзуар сынӕниз кӕндзӕн. Дзуармӕ бирӕ тых и, мӕ йыл хъуамӕ ӕууӕндӕм, стодӕй зонӕм, афтӕ мачи зӕгъӕд никуы ницы и. Емынӕ сӕ хорзӕх уӕд, регахавд дзуар хорзӕх уӕд. Мӕнӕ ацы дзуар у Мады Майрӕм. Ам гыццыл амад уыди ӕйдӕр дзуар. Ам хуымгӕндтӕ уыди, мӕнӕ мӕ зынгӕ дӕр нал кодта, йӕ дуртӕ ма гыццыл цыдӕр дуртӕ ма дзы уыди. Мӕ сӕ иу заманы бамбырд кодтам, бацамадтам сӕ. Мӕ ахӕм ӕвзӕр рӕстӕг ӕрбакодта, Куы рбацыдыстӕм фыццаг азӕм кувынмӕ, мӕ уарыди. Мӕ кусарт акодтам дӕлӕ бынӕй комы. Мӕ куы ссыдыстӕм йӕ бынмӕ мӕ куы скуывтам, уӕд афтӕ арв мӕнӕ цыма йын исчи йӕ къран ахгӕдта, фенцади сонтӕй къӕвда. Мӕн ӕм хур ныккасти ардӕм. Мӕ мын ам йӕ фӕстӕ тъӕпӕн ӕрбадтыстӕм дыууӕ лӕппуйӕ. Мӕ бакуывтам, мӕ сӕрмагондӕй Мадымайрӕммӕ куы бакуывтам, уӕд нӕм афтӕ мӕнӕ хур цыма йӕ тын сарӕзта. Мӕ афтӕ нӕ дзаума дӕр нӕ уӕлӕ схус и. Ӕмӕ йӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ афтӕ кувӕм ӕм, цӕуӕм ӕм, кӕстӕртыл фӕдзӕхсӕм. Ӕргомзӕд у, афтӕ куы дын зӕгъын, мӕ хъуын арц сбадти еуӕддӕр ердӕр, еуцыйӕд мӕ зӕрдыл куы алӕууы, мӕ цӕстытыл еуцы бон, афтӕ нӕ хур нындӕвта мӕ диссаг. Ӕмӕ йӕ бацарӕзтам, мӕнӕ йӕм къахвӕндаг дӕр нӕ уыди даже ӕмӕ йӕ уый дӕр скъахтой лӕппутӕ, фӕкастысты, кӕстӕртӕм ӕй бадзӕбӕх кодтой. Бацамадтам ӕй, мӕнӕ йӕ сӕхгӕдтам, цӕмӕй йӕм дзӕгъӕлхизӕг ма уа. Мӕ уый йӕ хорзӕх уӕд. Мадымайрӕм кӕстӕрмӕ сывӕллон лаудӕг у, Йемӕ цы кӕстӕртӕ, цы бинонтӕ и, цы сылгоймӕгтӕй, уал кӕй хӕдзары дӕр, уыдон хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕнизӕй сӕ кӕстӕрты хурӕй ӕфсӕст куыд уой, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Мӕ мады Майрӕм зӕды хорзӕх уӕд. Ага, можно? Мӕнӕ ацы дзуар кувӕндон у Мусы дзуар. Ам йӕ бынат дӕр и, мӕнӕ мус, ам мус уыди, най-иу дзы кодтой, ӕвӕццӕгӕн, рагфыдӕлтӕ. Мӕ афтӕ мусы дзуарӕй йӕ хъуыды кӕнӕм мах. Мӕ мӕнӕ куы амадтам сӕ, уӕд хистӕртӕ уынаффӕ хастой. Хатыр ракуырдтам, фыццаг дзуӕрттӕй кусарт акодтам, цӕмӕй байдайӕм нӕ куысттӕ. Мӕ хистӕртӕ уынаффӕтӕ кодтой ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, фыццаг кӕцы дзуарӕй райдайӕм? Мӕ-иу загътой хӕлттӕ сыппарӕм. Стод уӕд афтӕ рауади мӕ ныхасгӕнгӕ мӕ цӕй мӕнӕ бавналӕм, зӕгъгӕ, мӕ мусы дзуар се ппӕты разӕй уымӕ бавнӕлдтам ӕмӕ сарӕзтам. Мӕ уӕд уже фӕразӕнгарддӕр стӕм, фенцондӕр нын и, иу дзуар дзы амад ӕрцыди, зӕгъгӕ, ме уӕд февнӕлдтам ӕмӕ сӕ спълан кодтам, нӕ бон куыд уыди, афтӕ. Афтӕмӕй ай мусы дзуар у, йӕ хорзӕх уӕд. Уӕ хортӕ, уӕ къӕбицӕй райсын уӕ бон куыд уа, уӕ нывондӕгтӕ уе скъӕтӕй ракӕнын, ахӕм арфӕ мусы дзуар ракӕнӕд. Дӕлӕ иннӕрдӕм мӕм разил худджын. Уӕдӕ Куывддон адӕм уе ппӕты цӕрӕнбон дӕр Хуыцау бирӕ скӕнӕд. Ацы дзуар нӕ фыдӕлты дзуар у, ацы рӕсугъд уӕзӕг нӕ фыдӕлтӕй баззадис. Мӕ йын нӕ фыдӕлтӕ бирӕ кад ӕмӕ бирӕ ӕгъдау фӕлӕвӕрдтой, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Йе рабоны цы фыдӕлтӕ баихсыдысты, нал сты. Мӕ-иу сын сӕ ном куыд ӕрхъуыды кӕнӕм, сӕ ном-иу сын куыд ссарӕм, ахӕм амонд Хуыцау зӕгъӕд. Йе руазӕг Регахы мидӕг кадджын уыди раджы дӕр ӕмӕ хер дӕр. Мӕ зӕрдӕбон уазджыты сыстын кодтон мӕнӕ Хъауырбегимӕ, мӕнӕ Калмбертимӕ, мӕ сын нуазӕн радтам. Йе нӕ фыдӕлты гъдаумӕ гӕсгӕ йе ртӕ сӕ цӕрӕнбоны хъуамӕ асидӕм, акувӕм. Ӕмӕ уазджытӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕт, амондджынӕй уӕ Хуыцау фӕцӕрын кӕнӕд. Ацы уӕзӕгмӕ кӕд зын у, зын у йе ссӕуын дӕр, уӕд куы никуы фӕзивӕг кӕнат, фӕлӕ-иу афтӕ куыд зӕгъат, цом уыцы дзуармӕ та цӕугӕ кӕнын, фарон дзы уыдтӕн ӕмӕ мын баххуыс кодта, ацы аз дӕр та йӕм цӕуын, ахӕм амонд уӕд, ахӕм хорздзинадыл ӕрцӕуӕд. Ериацы дзуары Регахы хъӕддых фӕсивӕд бирӕ фӕлӕггад кодтой. Ертаз дӕр ногӕй Хъазыбеджы кой ракӕнон, Хъауырбег. Хъазыбег ацы уӕртӕ уым райгуырдис. Ерӕй куы фӕзӕгъыс, уӕртӕ уым райгуырдтӕн, уӕд-иу ахуыргонд лӕгӕм куы байхъусит ме куы фенид, уӕд ыл бахудит, ау, дам, куыдӕй райгуырдтӕ. Фӕлӕ йӕ фыдӕлты уӕзӕгы раз райгуырдис. Ӕмӕ касти дзуары хабӕрттӕм мӕ ӕдзӕллагмӕ рцыдысты. Раджы дуртӕ, дуртӕ баихсыдысты, уый уӕуырдны дуртӕ. Лӕгтӕ баихсыдысты, уый иу у, фӕлӕ ма дуртӕ дӕр баихсыдысты. Мӕ йӕхицӕн йӕ уыйбӕрц кад скодта, йӕ уыйбӕрц хӕс райста. Мӕ далӕ донбылы хсадта дуртӕ цъитидонӕй, мӕ сӕ ласта уӕлӕ хохы цъупмӕ, мӕ сӕ хӕуы амайын кодта. Уым бирӕ лӕгдзинад хъӕуы, уым бирӕ зындзинад уыди. Мӕ Хъазыбег дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Нырма ӕртӕккӕ дын сӕрмагондӕй нуазӕн дӕтдзынӕн уый тыххӕй. Мӕ нӕ фыдӕлты уӕзӕг зарӕг бас, зарӕг фӕци, фӕлӕ нӕ ӕрбацӕг куыннӕ уа, ахӕм амонды Хуыцау зӕгъӕд. Бузныгӕй фӕцӕрут, уазджытӕ дӕр, ӕмгӕрттӕ дӕр, хиуӕттӕ дӕр. Ацы уӕзӕгмӕ-иу куыд тагъд кӕнӕм, ахӕм амонд зӕгъӕд. Гербузникӕй фӕцӕрӕт, амондджынӕй фӕцӕрӕт, Хъауырбег не уазджыты цӕрӕнбон бирӕ. Аха, афтӕ къуырцц кӕнын. Аха, аходын дзы. Дарддӕр мӕм тамацмӕ исут. Хистӕр дзы хъуыди. Нӕ хистӕры бакуывд амондимӕ. Уазджытӕ махӕн абон ахӕм аргъ кӕнынц, мӕ кӕд фондз хатты нӕ ном ссарой, фондз хатты мах ам ингӕнджытӕ уыдзысты. Хистӕры бакуывд амондимӕ. Хъазбег, иу хатт ма мах дӕр ӕй бахахх кӕнӕм, цы рӕсугъд ӕгъдау балӕвар кодтай дӕ райгуырӕн бӕстӕн, цы рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ фӕкодтат, Мӕнӕ хӕлддзаг мӕсыгты зӕгъгӕ чи сарӕзта мыггаджы номыл, сымах уӕ кувӕндоттӕй афтӕ барӕсугъд кодтат, мӕ табу Хуыцауӕн. Абонӕй фӕстӕмӕ дзыллӕ конд сырцыдысты, зӕгъгӕ, мӕ ногӕй цӕуын куыд байдайой, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕстӕртӕ куыд ахуыр кӕной, рӕсугъд хистӕрты хъусгӕ, Хуыцау Хуыцау Ам бирӕ хорз адӕмтӕ ӕззӕрӕййӕфтон мӕхӕдӕг хистӕртӕн. Тынг зӕронд лӕгтӕ. Уыдонӕн уыдис кӕстӕр, иу дзы уыди Хъазыбеджы фырт Руслан Асланы фыд, Тотырбег, Раман, уыдоны фӕстӕ та мах гыццыл кӕстӕртӕ мӕ абон мӕнӕ йӕ хистӕр загъта, Асланӕй лӕгдзинад дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕнӕхъӕн Ирыстоны дӕр иугай дзуӕрттӕ скӕнынц, иу дзуар ӕнцон скӕнӕн у. Фӕлӕ ам хохы цъуппыл мӕнӕ нӕ уазджытӕ дӕр ӕй федтой, Ардӕм куыд цӕугӕ у, уый ӕмӕ дуртӕ куыд ласгӕ сты ӕмӕ ацы рӕсугъддзинад куыд равдисын хъӕуы, уый. Уӕларвӕй авд хойы рттивынц, Регах авд дзуары цӕхӕртӕ калынц. Уыдон сты Хъазыбег де руаджы, мӕ дӕ авд дзуары хорзӕх уӕд, цӕр ӕмӕ нын цӕр! Нӕуӕз цӕрӕнбонтӕ ма акувут, ӕндӕр Хъазбег дӕр амызӕн сӕхимӕ нӕ лидзы. Уазджыты цӕрӕнбон акуывтон, Руси. Ӕз та мӕнмӕ иу ныхас ӕрхауд ме Бадут уӕртӕ дӕр. Хистӕр мӕ уазджытӕ, уазджытӕ. Ӕз уазджыты цӕрӕнбон гаджидау ауагътон, нӕуый кӕрӕй-кӕронмӕ хъуамӕ ахӕццӕ уа. Ӕвзӕр бынбар бацыдыстут, ма ӕвзӕры хорзӕх ахӕссут. Йӕ фидӕн абон ноджыдӕр дзӕбӕхӕдӕр Тегах ӕфтар хорзӕх нӕ уарзын. Уыцӕрӕн бон бирӕ нал уыдысты. Дзӕбӕх уыд нӕниз. Нӕуӕдз цӕрӕнбон сабирӕ скӕнӕд. Алан, Казбек, фыццагдӕр ӕз арфӕ кӕнын мӕнӕ уазтӕ ӕмӕ мӕнӕ телеуынады дӕр нӕм цы уазджытӕ ӕрбацыдысты. Кӕдон дӕр зӕрдӕрухсӕй сӕ бынӕттыл куы сымбӕлой. Мӕ мӕнӕ цы телеуынады куыст кӕнынц, ӕй ацы бадт дзӕбӕхӕй цы равдисой. Мӕ мах дӕр куыд бацин кӕнӕм кӕрӕдзи фендӕй Хуыцауӕй. Мӕнӕ уаз цӕрӕнбон Хуыцау бирӕ скӕнӕд.